ngwana a hlapa o kena. Uyatanaza la endlini ngama-tights. Leya ukuthi mangikhuluma naye yena antshela ngama-rights yakhe nokuthi la endlini yakamamakhe. Sonke lesikhathi wayibeke lezi zinto bese eka mama vele, eka mama lendlu. Tshela ukuthi honest mangikhuluma lo muntu. Sikakuphoka ni. Izenzayo ke lezi mama. Kumele wenze izinto ezibonakala. Because of wena uthenwa on. Ubangakanaleli lo. Lo baba. Ema, kanti inkinga le. King wena. Ya muthwaleng usile usile. Oh, lizoma naye. Lizoma naye lo sisa ke. Ngibulaleni ke. Why ubamba umntana wentombazane uyambamba? Bokuphi wena? Boku Anyeke ngibe nawo. Manje usitshela ukuthi lo mntana makagqoka i-tight wena usakhona that's why ungena guess. Umntana omncane uzoba i-rape. Bonisa ukuthi ungabuye ebusuku umntanami ungayenzela kanilaleli. Hello, I'm so super excited to be here, excited about a new episode we got Jeff today. And that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today king always goes talent. Os talent wa se bahantla os blue. Ke na le bothata ba stepfather saka. A re ntse stepfather saka dinketsang tsona ke di rate. One set you so etsang ka mo moaka o hlokafetse. And es ka moaka hlokafetse jalo ke batla le tleng fela le tlong confronted la yena. Le mo botsa why etsang ntse jalo. Os talent le kae? Ngiyaphila sesunjani? Ngiyaphila my sis bengisacela nje utshela amavuyo so Josie Bioscope ukuthi inkinga yini. Nginengxaki la stepfather sami senginika ingxaki kakhulu. Angisakwazi ukukhuleka endlini. Like nje uyangisejusa angisakwazi ukukhuleka endlini. Angikwazi nokuhlamba because ungena noma inini endlini. Since kwashona uma wami nje akangiphathi kahle. Yeah, ngikhuleka kakhulu sesicela ungincede. So wena talent ifamily yakho ifamily kabo mama nakabo baba ikuphi yona njengoba uhlala ne stepfather ilana. Ifamily yethu sayishiya emakhaya. Samova nomama sazohlala kanti uzothola iboyfriend. Then wagula ke washona kwenzeka washona. Sahamba somngcwabe emakhaya. Ngabuya ke mina ngithi ngizozama impilo ngapha eGoli. So mengithi ngiyafika ke stepfather wami angitshena ukuthi akafuna ukuphuma sohlala sonke. Isathi la kamama siswami ne abantu abangakhathali nje since umama vele washona sengasena mama. So bese ekhula nabo siswakhe bese ehlala nabo siswakhe. So and bengekho ukuvana phakathi kwakhe nabo. So bekuyilonto nje mina bengikhula noma wami lana and nobaba wami naye angimazi. So my sister ke witse hantle ke intlo mmoa. Yeah, ke indlu yami mama le. Oh okay. So ha ona bothata So wena thulo ba tla re ntse tshwantse re yetse go re buele malume bile re make sure wa tswa mo ntlong. Iseng le malume le stepfather I mean. Yeah, it's either uyaphuma la endlini or uyayeka le mikhuba yakhe. Because ayingikhulekisi nje enhlobo. So wena musila le things ka. Ukhona? Yeah, ukhona. Okay. Ha ona bothata team ha re eng re keneng he re bone go malume o sileng o etsala eng. Ha re eng. Ha o bathong mara. Ke la bona mara wa banna ba etsa ntho tse snacks so. Ha ona dintja mona ke. Ha ona bothata. Yo hayi. Angamfazi na yena umalume wakho sisi. Ana msana. Stepfather wakho akana girlfriend mhlawumbe sithi umama wakho washona. Akanayo girlfriend. Bekumama nje kuphela. Wenza wena igirlfriend. Ma kena ugogodo mobisi. Guys, ngwana sentse na bitsa stepfather sae. Motho molo le kae? Aye le kae pom? Teng ne kopa fela o hlele mo go kopa motho molo fela o buela le nna. Ne re kopa o tse motho molo re buele wena please. Ngwana se le re tsosa sa le mosiaro bana. Wa bata mo wa isko pa re meleng mo letsatsing. Yo. Phela re a tshowa rona re bona batho ka di-camera. Ya re tleng ka mo wa bata man. Yo. Cho. Namaphoyisa. Hey madoda. Motho molo le kae? Re teng le kae baba? Ya re teng. Thank you. Mona re ngolletswe ke talent ke. Hey mama. So hantle ke tlo mo fa sebaka sa hore a o jwetse hore why a re ngolletse ne why re le mona. Talent ke go po jwetse stepfather sa hao. Bamncane ngibhalele ku Josie Bioscope. Ngengathanga ngenxa yendlela ongiphatha ngayo angithandi. Wena usunokungibamba nje ungibuka ngendlela engayiqondi so angithandanga lonto ngase ngokubamba kanjani ngifuna ukuthi ama viewers wethu atsibe ene le gona re batla ulo. Like asike simhlambe ngibhizi ngiyacleana uzoloku ufike engibamba so like nje enjoy ngendlela engayiqondi. Yeah. Ma uclean like. Yeah.
noma ngabe mhlambe ndithi ndiyohlamba sometimes uzofuna ukuvula umnyango ngokungihlamba yabo. Malume o tlo ka kwa keng ngwana wena ke mang stepfather sa ngwana ba wena I'm so sorry wa so o tloa o ka kwa keng hore o kena ha ngwana a hlape bilo mo tshware matswele o tloa o etsahalang ka wena tshwarelo my sister wa bona le nna bone ke tsala o tshuwa jano o tshuswa keng go tshwara ngwana matswele this thing like ngwana ke dula le ena mo ntlong ke dula le ena mo ntlong re ba o thuma na ntlong mama ke metsela everything so se ke makala no re wa o kama se ya tlo fihla lona ka di camera bjala so wena ha o etsa tshwara ngwana bjang mola ke ditsi o etsa ngwana everything o ipatala ka matswele a hae lo mo tshwara ke yona ntwe mmagatsang gore ha o kama tlo jwetsa ntwe tso so a so ka tlo dula ene a hlapa o tloa o batla dula le nna fa sa tlo sa lo re Ngihlonipha lo baba bengimhlonipha since kusaphila umamama after umamama ukushona kwakhe usenginze into engaziqondi nje bengimthatha njengobaba wami bengicela mhlambe like nje uzongisithatha njengentodakazi yakhe naye kodwa into ezenzayo ngizithanda mama Xolo mama lokhu kwenzakala ukuphazamisa inqondo yami nje kuphela nje ngiyakutshela lo mntana ngihlala naye la endlini since nje sihleli kahle umntana uya tshintshelayo umntana sube ebusuku ufuke ubuye ngekhathi zakhe mangithi ngiyakhuluma untshela ukuthi mina sengifuna ucontrol sisiba mama ngibhele sisiba mama bafikile la endlini bathi makaphume akafunanga uphuma uzosana babatshela ukuthi like uyangodla uyangithengela okay fine ke but wathi uzayilungisa lento leyo so wena my love lina le relationship le bosisi ba mamakho aketse bentwana ke utlwile hana ke mo botsa gore ba close na le family ko kae a ga ona ayikho close kangako ne kodwa ndiyakwazi uthetha nabo ngoba benifuna bangincede batla ke re batla re make sure mona re ba fe motho molo ema hanyane wena so ke a di utlwa ntse ka ofela o ka wa ithiba wa etsa eng bothata bao e tloa ile eng gore o setsitswa ngwana o mo tshwara le hore why ke di bona ka ofela why ha ngwana a hlapa o kena ha o tsebe ngwana ngwanyana ha a hlapa tshwantse mo respect o tlo batla o bona eng o so ka ngwe bona ko ntong mona ko ngwana ka be ke sa nke hampe nka ba phoso e ke kene roomong ya hae but o re ke tlo tsena ke mtshwara nga tshwara ngwanaka o ka ba phoso problem e ba nne o tlamele ke moghalemele ore umntana o ngabuye ebusuku and nala bangani se ahamba nabo manje uyatanaza la endlini ngama-tides mina ngihleli ngibukela i-TV lana ngiyamkhuza ukuthi lezi zinto beyangazi wanaka uri utena di-tides lezi zinto ngimkhuzayo ukuthi angaziyenzi mina ngihleli lana entate nkang utizi wa kula ke kopa o botsa something manyane uri ngwana hao a ska tena di-tight because of king what is the bad ama up and down nabangani bakhe sekubuye ebusuku mina mangikhuluma sekuba ngathi manje ke wena o ba step ya ngwana ke tight na ke lezi zinto beyangaziyenzi no mama kazi alana endlini and mina manje mangithi ngiyambonisa so wena udisturb ke ngithwa dimtight hayibe diukho nenkulumo mama umntwana mambonisa yena azokutshela ukuthi ngoba umama akasekho wena siufuna ucontrola mina kuba ngathi mina singina into ngitshela zona zikho thomuluki ngithoronka ngwana ngwanyana hatine tight into wrong uzogcina emarumini yakhe njengoba nami ngeke ngingene wena hena wathemtheya uba honi ha umubona afita athi nahlayisise dibono tsa haye tsa bana because of why andlula nge-tight lezi zinto lapha endlini umama akhe asekhona uthatha ba akiri witse ke ngwana hawo asika tena tight for in siyachinja manje because of manje umama akasekho la mina makumele ngibeke ukuthi lapha into ngingayifuni into ngiyithandayo yini are ke botse ke ka wena umjita mfana ne ere ke botse wena ke ngibothatha ha ngwana ngwanyana atinne tight pila mohlomong ngwana heno mohlomong cousin nawo bothata itlwale ngona le bothata nawo ngwana ngwanyana apare tight pila o le motho ntaka ngxaki mfethu andithi umuntu unxiba ngendlela ofuna unxiba ngayo so wena bothata itlwale ing if utlo go konna blue a ke batle ngwana eso atine tight utlowesa ngoba honi wa utsuwedi uhoni mfana cause angeke umntanakhe ena kumelanga wangipusha kanti ubone nokuyibona lento othi uyayibona cause ngumntanakhe uze ki monkey pending ukuthi ngize kuwe ngifuna ngisakhuluma neteam angithi silungisa abantu abagula njengawe bhuti wami so manje ngifuna ukuthi ungiphe i-chance uthi wena lo mntana lo uyakudisturb uthi lo mntana lo uyakudisturb makagcoka i-tight lalela sisi ingakho ngifuna ukuthi makaphume la endlini because nami ngifuna ukukhululeka endlini kamamama akakwazi ukungishayela umthetho endlini kamamama makahambe ngiyayibona eyomthetho wenzwa ukuthi mina makumele ngikhulume yena sekantshela ukuthi kusendlini wathi ba abuthi kipo working kumele senzela wathi ba nna kipo kade ngihlala la emdlini ngisebenza mama ngithenga yonke into la endlini yonke into yenza asinandaba nokuthi uthenga ini ungayithenga kumele ngikhulume manje ungazwakali angagcoki i-tight for ini uba honi makagcoki i-tight angibe honi bangazinkinga yakho zonke lesikhathi wasiyaqala ukusiqoka manje
kwenzakalani mawumbona agqoka ama-tight? Wayesekaqala Uyavukelwa umuntu omdala. umbuzo wami ukuthi wayena sekaqala ukusiqoka manje bese mangikhuluma azothi mina Udani ka-tight wabutomara wathi bakahle nami phela kumele ngimbonise into ngamina ngingayithandi. bathi ungitight ubuwa ka-tight etelle i-tight end so tight ke eng bothatsa kore ngi tloa mo tightile o bonang dibono tsa bana o tlo bonang bothatsa ke eng a tena tight batho motho moholo Akusuwe bokhala ukuthi ngingena endlini yakhe ageza. tight ke yone etsa ungabuta batle a qetela batla o bonela ngwana Amasayidi sesifuna ukubonisana amasayidi njengoba usho ukuthi ngingena endlini yakhe ageza uyakhala. Sotsho ngoba honi. Hathi ne-tight. Utanaza ngama-tight ukukhala mina ngisalalela relax ke manje. sotsho ngathi ne-tight uyetsa go tempte o feel go batla bona matswele a ya sateng Ile nto yena athi mina ngifuna ukuyibona makageza ngithi endlini. Yonke into since umama akasekho la endlini kusho ukuthi manje sentshintshile. Baba okay sharp. moholo o ntinela hore Nami ngizoy understand. Le ukuthi mangikhuluma naye yena antshela ngama rights yakhe nokuthi la ku endlini ka mamakhe. Sonke lesikhathi wayebeke lezi into eka mama vele eka mama lendlu ayo nje Mangibuya ngithi ngiyakhuluma kuzokucineni ngumphakamisela isandla. umphakamisela isandla ngoba uba honi makagqoka i-tight Nawo sichayisana ngamagama my sister lento yiyo izocela le abuthekisi bo understand wakakatlela hore yena uthenga kudla Mamele yena lo msangano othetha. hayi mani into eyikhulumayo ayenzi sense uyasangana Ithetha ngumsangano. Cela ngithi honest mangikhuluma lo muntu. Sikakubhoka ni Kuwo wena kumele wenze izinto zibonakala. because of wena uthenwa on Uba kanlaleli lo. lo baba Isikamzo. Awungeke indoda. Wabona wena mntwana wena. Wena unlalela inkinga yakho. Inkinga yakho wena ulaleli. Bheka sokulayitha Ebhuti. Kanti kahliliseleni Kanti wena inkinga- limbiza endini ngihlele Isinceda abantu abagula abafana nje Wena kathi ufuna induku. Hayi man Ngiyakutshela wena ufuna induku. Ema kathi inkinga le. king wena ya muthwareng usile usile Oh lizoma nayo. Lizoma nayo. Limana wena sisa ke. Mbulaleli ke. ulalele ini Mbulaleli. Iyo lento ifunayo yake. Manje lenzani manje? Bravo mangiyeke man. Ngiyeke buka manje. ufuna ukukhaba umntana entombazana Babekele mina manje. ngoba awunangqondo Ngithola ngoba awunangqondo hayi man ngiyeke man. Ngiyeke buti. Wabona uyenzani mntanami? Oh ngoba mama wakho akasekho manje wanjikela. uzokwenza kanjani ngizozibona ukuthi uzokwenza kanjani Ngiyeke wena kwami la. hayi mutho Besista yini manje? Uyajabula manje basekulele phansi kanti. Ngizokuthi uyajabula manje. awubehave Kumele ngiye. awubehave manje usitshela ukuthi lo mntana makagqoka i-tight wena usakhona that's why ungena gas umntana omncane uzoba i-raping Bonisa ukuthi ungabuye ebusuku umntanami ungayenzela kanilaleli. sikhuluma why ubamba umntana wentombazana uyambamba Bokuphi wena? Boku. anyeke ngibe nawo angayithi la madoda wami lawa ayi-2 lawa nenqondo Nina lingazi kahle. hayi siyakwazi ufuna ukuba i-rape Let him. Alisafuna ukungena endlini yami. Let him go. Alisafuna ukungena endlini yami. do what? Ngiyekeni bro wami. let him go baba it's fine uyabuya uyenzani kanti hi Mr. Jones this guy is saying that he'll come back he's coming back Usimlindile. my sister ubenze kanjena ke wa tsebane ka gore ke a utlwa gore taba e ya hao le ntate e hangata ngisathanda ukuhlala e hangata ne and wena o re ke ntlo ya mme wa hao ka mo so ntho o tlo etsang re tlo o thusa o ya ko ntshong mo ke kae ko mo di housing and stuff re shebo ukuthi aphume okanye kuzokwenzakala kanjani listen re tlo sheba gantlentle ntlo e ke ya mang so that le rona re bue bopaki bo shapo re tla re ke ntlo ya mme wa ke rona re show re ka single side lao re tlo re ke ntlo ya mme wa hao ganta se ntlo ya mme wa ke ntlo ya hae be hape le qala le o ja tshwantse o tswe so re tlo checkisisa if mamela since le so today ngicela nje ume sizo dila ngayo lavas angazi ukuthi ubona Ngani yangithinya manje le. nami ngidinekile namanje nje angisakhona nje nokhulu uyangidina lo baba so nje mamela listen anyeke sikushiyelana ne anyeke sikushiyelana till re lokisa ntho tse re lo bona re be re batla le motho wa bulelwe case una o tshwara and le today so ntho tlo yetsang ga o tlosa mo pelae till dintho se di le sharp ha ba ka ga se ntluaye ya sister will make sure ukuthi uzohlala uyi1 uzabiza bo bana ngazozahlala nabo ibabo anti bakubheke but yena phumi uyang understand ngiyabonga sisi anyeke uzuhlale uyi1 ngokuzophuma nina wazi
ye ukuthini ukuthi uzophuma nini la endlini ubani Yeah, angithi re batla o tsamaya ka semolao o tlo tswa ena relax e re fela re thola gore ntlo e ke ntlo ya mang le gore le bisa ito thola re lo alo bulelwa case ngajabula kakhulu siswami ngajabula kakhulu uye sibonise ngoba jwetso wa o tshwara matswele wetsa ha o shapa akaphumi ngani simbone ufuna hayi kwamela phuma iya ke kopa le nne le mkata ka tlo go bolawa re thuna eish wa itse keng guys ke a bona gore fela la iponela ga tseba keng re tlile mona a ke soka ke tenwa ke ntate so wa tseba sintsi show e qadile ke re ke try o bua lena go gante wa o etsa so o ntjotso ga ke re ngwana o tena di tight ke tight ha o le ngwana tshwantse o tene ntho ngwe ngwe etsang be free but a ke tshego tshwantse o qepetse o hlaise di bono se ke buella fela gore la o itinetse tight a se bothata gore tight o tshwere jwang ya o tight telebile tight ke tight bothata gore maybe ngwana wa batho o ikemetse hantle yena a tinne tight o bona mosadi wena that's why sa qinwa a hlapa a batla o kena le wena if mo situation e tshwana na ngwana na le stepfather malume ga ngwana ke tsebe mang he a batle next batho ba bomme o re emailele ko Jozi Bioscope to se o to zele ke a le rata kaofela yes baby hey man o phela le motho yes ukushiye la bule hayazi lo muntu lona hayi man akunankini